Maintenant, on passe à la page 5. À la page 5, le passage commence par les deux pièces du rez-de-chaussée. Donc je lis le passage. Les deux pièces du rez-de-chaussée étaient occupées par la chouafa, principal locataire. Au premier étage habitait Driss Laouad, sa femme Rahma et leur fille d'un an plus âgée que moi. Elle s'appelait Zineb et je ne l'aimais pas. Toute cette famille disposait d'une seule pièce. Rahma faisait la cuisine sur le palier. Nous partagions avec Fatma al-Bzouia le deuxième étage. Nos deux fenêtres faisaient vis-à-vis et donnaient sur le patio, un vieux patio dont les carreaux avaient depuis longtemps perdu leur aimant de couleur et qui paraissait pavé de briques. Elle était tous les jours lavée à grande eau et frottée au balai de Doum. Les genoux aimaient la propreté, les clients de la chouafa avaient dès l'entrée une bonne impression. Impression de netteté et de paix qui invitait à l'abandon, aux confidences, autant d'éléments qui aidaient la voyante à dévoiler plus sûrement l'avenir. Il n'y avait pas de clients tous les jours. Aussi inexplicable que cela puisse paraître, il y avait la mort de 6 ans. On ne pouvait en prévoir l'époque. Brusquement, les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour, se préoccupaient moins de leur avenir, ne se plaignaient plus de leur douleur des reins, des omoplates ou du ventre. Aucun démon ne les tourmentait. La chouafa choisissait ces quelques mois de trêve pour s'occuper de sa santé propre et se découvrait des maux que sa science ne pouvait réduire. Les diables l'hallucinaient, se montraient exigeants quant à la couleur des cafetans, l'heure de les porter, les aromates qu'il fallait brûler dans telle ou telle circonstance. Et dans la pénombre de sa grande pièce tendue de cretonne, la chouafa gémissait, se plaignait, conjurait, se desséchait dans des nuages d'encens et de benjoin. Donc je répète, les deux pièces du rez-de-chaussée. Les deux pièces, on m'a juste dit les chambres. Les pièces, les chambres du rez-de-chaussée étaient occupées par la chouafa. Donc la chouafa qui habite le rez-de-chaussée. Elle est le rez-de-chaussée. La principale locataire. Donc il y a la principale locataire, une créa l'assassiya. Au premier étage habitait Driss Laouad. Donc le premier étage, comme qui se confie, Driss Laouad. Sa femme Rahma et leur fille Zineb d'un an plus âgé que moi. عندها عام كتر مني في السن, c'est-à-dire Sidi Mohamed عنده 6 سنين, donc Zineb عندها عام كبر منه. Elle s'appelait Zineb, سميتها Zineb, et je ne l'aimais pas. ما كتعجبنيش, ما كنبغيهاش. Toute cette famille disposait d'une seule pièce. هاد العائلة كاملة disposait, يعني تتوفر على une seule pièce. عندهم chambre واحدة, بيت واحدة. Rahma faisait la cuisine sur le palier. رحمة كطيب, يعني ما بويسك عندها شومبر وحده, ما عندهاش الكوزينه, دونك كطيب في الدروج, في ديك الجهه الدروج كتكون واحد البلاصه شويه كبيره في الدروج, كطيب تما, هي لا كوزين ديالها. Nous partagions avec Fatma al-Bzouia le deuxième étage. Nous, c'est-à-dire Sidi Mohamed et son père et sa mère, partagions, يعني كنا نقتسم مع فاطمة البزوية le deuxième étage. Nos deux fenêtres faisaient vis-à-vis, يعني الشراجم ديالهم شي كيشوف شي, vis-à-vis يعني الشرجم كيشوف الشرجم. Et donné sur le patio. والشراجم تيطلعوا على le patio. Le patio ديك الحلقة. Un vieux patio. واحد الباسيو قديم dont les carreaux avaient depuis longtemps. Les carreaux هما دوك الجليج. avaient depuis longtemps perdu leur زيمور. داك الجليج ما بقاش عنده ديك البريونس ديال, ما بقاش كيبري, ولا بحال بهات داك الجليج. فقد حتى لا كولور ديالو. علاش؟ qui paraissait pavé de briques, اللي هو بحال البافي بحال هذاك كيحطوا جليجه حدا جليجه ولا حجره حدا حجره وكيديروا داك البافاج. Elle était tous les jours lavée à grand eau. علاش داك الجليج فقد ديك البريق ديالو, داك اللمعان ولي كولور ديالو. Elle était tous les jours lavée à grand eau, يعني كل نهار كيتسيق داك الجليج بالماء كبير, يعني الماء كتير. Et frotté au balai de Doum, وكيحكوه بالشطابه ديال الدوم. Les genoux aimaient la propreté. علاش la chouafa et frotte les carreaux, علاش كتسيق كل نهار وتحك, لحقاش لي جنون ايمي لا بروبرتي, الجنون كيعجبهم النظافه.
Les clients de la Chouafa avaient dès l'entrée une bonne impression. و les clients فاش كيدخلوا يلا كيشوفوا داك النظافة وداك الشيء كيكون عندهم واحد الانطباع جيد. Une bonne impression يعني الانطباع جيد. Impression de netteté كتجيهم داك الانطباع ديال النظافة et de paix ديال السلم. كي انفيتي على لابوندون دونك الانسان فاش كيدخل لواحد البلاصه نقيه وتحس بالنظافه وبالسلم يعني بحال كيرتاح او كونفيدونس تما الناس كيبداو يعطيو هذوك الاسرار ديالها autant d'éléments qui aidaient la voyante à dévoiler plus sûrement l'avenir donc la voyante pour dévoiler باش تكتشف l'avenir المستقبل ديال دوك الكليان ديالها خصهم يعطيوها بعض المعلومات وباش يعطيوها بعض المعلومات خصهم يثقوا فيها وباش تكون عندهم ديك لا كونفيونس في ديك الشوافه دونك خص لو ليو المكان خصو يكون بروبر نقي وتكون لا نيتوتي يعني النظافه اتسيتيرا. Il n'y avait pas de clients tous les jours ماشي كل نهار كانوا كيكونوا الكليان يعني اللي كيجيو عند الشوافه. Aussi inexplicable que cela puisse paraître aussi inexplicable زعما ما يمكنش نشرحوه inexplicable on ne peut pas expliquer que cela puisse paraître تيبان بانه ما يمكنش يتشرح. il y avait la morte saison يعني كان عند هذاك لا سيزون بحال قلتي واحد الفتره واحد الفصل كي اون سيزون مورت يعني واحد الفصل الميت بمعنى فصل الميت يعني واحد الوقيته فاش ما كيبقاوش الكليانات. on ne pouvait on prévoir l'époque on ne pouvait ما يمكن ليناش ما كانش يمكن لينا on prévoir يعني نتوقعوا ليبوك فوقاش ما غيكونش كليان واش ما غيكونش شهر 7 ولا شهر 8 ولا شهر 10 شهر 5 ما نعرف. brusquement بشكل مفاجئ les femmes cessaient d'avoir العيالات توقفوا d'avoir recours انها توقفوا من انهم يبقاو يلتجئوا لمن ادي فيلتر دامور لي فيلتر دامور هو داك الحجابات اللي كيديروا النساء مثلا من اجل باش تكسب الزوج ديالها. se préoccuper moins de leur avenir النساء se préoccuper moins يعني ما بقاوش كيهتموا بزاف بالمستقبل ديالهم. ne se plaignait plus de leur douleur ما بقاوش كيتشكاو من لي دولور من الالام ديال لي غان ديال الكليتين لي زوموبلات بحال دابا في الظهر او دي فونتر الكرش ديالهم البطن. aucun démon ne les tourmente تا شي جن ولا تا شي شيطان ما بقى كيديرونجيهم لي تورمونتي بحال كيديرونجيهم يعني عيالات ولاو عايشين عاديين هانيين ما بقاش المشاكل دونك عندهمش علاش غيمشيو عند الشوافه. لا شوافه شوازيسي سي كيلكو موا دو تريف دونك شوفا اش غدير في هاد لي موا دو تريف هاد الايام ديال الهدنه يعني ديال ما عندها ما يدار لي موا دو تريف بور سوكيبي دو سا سونتي بروبر باش تسوكيبي باش تهتم بلا سونتي بروبر يعني في الصحه ديالها هي. il se découvrait واحد الوقت كتكتشف il se découvrait كانت كتكتشف دي مو بعض الالام que sa science ne pouvait réduire اللي العلم ديالها ما يقدرش يعالجهم دونك هي شوافه وكتعالج الناس ولكن داك العلم ديالها ما كيقدرش يعالج لها بعض الامراض اللي هي كتعاني منهم هي. لي ديابل لا لوسيني ولكن الجنون والشياطين وداك الشيء اللي لاسيوني كيديرونجيوها كيطلبوا بزاف كينوضوا لها الروينه في الدار. شنو كيطلبوا سو مونطري اكزيزون كيبانوا بانهم متطلبين كونط لا كولور دي كافتون تيفرضوا عليها وكيطلبوا لها اللون ديال القفطان اللي تلبس خصك تلبسي هاد اللون وما تلبسيش هاد اللون. لور دو لي بورتي يعني حتى الساعه فوقاش خصها تلبس مثلا غيقولوا لها في الصباح خصك تلبسي قفطان خضر مع 12 خصك تلبسي قفطان احمر في الليل خصك تلبسي قفطان صفر المهم الجنون كله داكشي اللي قال لهم راسهم تيقولوا لها. لي زاغومات كيل فالي بغولي يعني لي زاغومات هذوك البخور اللي خاصها تحرق بغولي هي تحرقهم تيقول لها خصك تحرقي لنا واحد النوع ديال البخور واش الجاوي واش الند واش ما نعرفش داك العجب دونتيل اوتيل سيركونستانس في واحد الظرف معين بحال دابا يقول لها مع المغرب خصنا الجاوي مع العشاء خصنا الند مع الليل ما عرفتش شنو خصنا شي عجب ما نعرف دونك هما داكشي الحماق ديالهم. اي دون لا بينومبر دو سا غروند بيس لا بينومبر هو داك الظل يعني في لا بيس ديالها في لا شومبر ديالها كاين واحد البلاصه كتكون مظلامه في داك لا بينومبر في داك الظل دو هذا طوندو دو كروتون دايره واحد الكروتون واحد النوع ديال الثوب. لا شوافه جيميسي هو داك الصوت ولا داك الانين اللي كيبدا يصدرو السيد اللي مريض بحال دابا الشوافه فاش كتكتشف داك المرض ديالها في الليل فاش كتجي تنعس كتبقى دير داك الانين. سو بليني كتشكى كونجوري كتبقى تثبت وتشكي وتغوت. se dessécher dans les nuages d'encens et de bon joint ايوا راك المهم داك لي نياج كاين تما الغمام ديال داك البخور اللي طالع دونك هنا لي نياج كان دونك كاينه واحد الفيغور دو ستيل لان ما داكشي ماشي نياج لي فيغور دو ستيل هي ديال لي بيربول. دونك ابري اون باس او كيستيون
Qui occupe le rez-de-chaussée? يعني شكون اللي كيسكن le rez-de-chaussée? Donc c'est الشوافة. Qui occupe le premier étage? Donc لاله رحمة la cuisine et Driss العواد. Qui occupe le deuxième étage? Donc le deuxième étage est occupé par la famille de l'enfant et Fatma al-Bziwiya. Donc بجوج بهم شاركين le deuxième étage. Précisez l'âge de l'enfant et l'âge de Zineb. L'âge de l'enfant. Donc l'enfant est âgé de 6 ans. Ando snin. Donc il a 6 ans. Zineb, puisqu'il est plus grand que Sidi Mohamed d'un an, donc il est âgé de 7 ans. Donc il y a un 7 snin. Quelle relation entretient l'enfant avec Zineb? اش من علاقة كاينة ما بين l'enfant et Zineb. Donc Sidi Mohamed, il a une mauvaise relation avec Zineb parce qu'il ne l'aimait pas. وعلاقته يعني سيئة مع زينب لحقاش كيكرهها وراه قالها je ne l'aimais pas. Quatrième question. Qui exige les جنون et les clients de la شوافة? Qui exige يعني شنو كيطلبوا الجنون من والكليان من الشوافة. Donc il exige la propreté, la netteté. كيكزيجيو منها أولا النظافة la propreté et la netteté. Et les جنون exigent les couleurs du caftan, تطلبوا منها les couleurs du caftan, les aromates, etc. etc. Pour la شوافة. La question numéro 5. Pour la chouafa, c'est la mort de 6 ans. Pourquoi? بالنسبة للشوافة, donc c'est la mort de 6 ans. Donc الكليانات ناقصين. علاش? Parce que les femmes, il n'y avait pas de clients. ما بقاوش تيجيو عندها les clients. علاش? Parce que les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour. ما بقاوش كيلتجؤوا لدوك الحجابات ديال باش يكسبوا الازواج ديالهم عاطفيا. ما بقاوش كيهتموا بلوغ افونيغ بالمستقبل لان النساء ولاو كيقراو تيتعلموا ما بقاوش كيامنوا بان المستقبل الشوافه هي اللي غتعرفوا. دونك كاينه les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour, se préoccupaient moins de leur avenir, ne se plaignaient plus de leur douleur des reins, des omoplates ou du ventre, aucun démon ne les tourmentait. Donc هذه هي la réponse ديال pour cette question. La question suivante. Que doit faire la chouafa pour satisfaire les genoux? Donc que doit faire? أشنو خاصها دير الشوافة pour satisfaire les إرضاء les genoux? Donc pour satisfaire les genoux, la chouafa doit porter des caftans de couleur bien déterminés. خاصها تاخذ واحد النوع ديال لي كولور في لي كافتون. لور دو لي بورتي خاصها تلبسهم في واحد الوقت محدد. لي زارومات كيل فالي برولي دوك البخور والاعشاب اللي خاصها تحرق في بعض دون كيلكو سيركونستانس بعض الظروف. دونك هما متطلبين في هذا الامر. دونك ils sont exigeants. La question numéro 7. Que représente la mort de 16 ans pour la chouafa? Donc ماذا تمثل هاد الحقبة اللي ما فيهاش لي كليان بالنسبه للشوافه؟ دونك سيت اون اوكازيون، هي بالنسبه لها واحد الفرصه. دونك دون هاد الفرصه شنو هي؟ دونك لا شوافه شوازيسي سي كيلكو موا دو تريف. هي كتختار هاد اللحظات ديال لا تريف ديال الهدنه ديال اللي ما كاينش كليان بور سوكوبي دو سا بروبر سونتي، باش هي تهتم بلا سونتي ديالها. كيس كيل ديكوفر؟ اش كتكتشف؟ il découvre des mots que sa science ne pouvait réduire. كتكتشف بعض الآلام وبعض شي حوايج كيضروها اللي هي كتعالج الناس، كتدعي كتعالج الناس ولكن هي ما كتقدرش تعالج راسها. دونك سي لا ديرنيير كيستيون.